Langsung. Cit langsung bak tueng TPS laju, bèk trép-trép that. Langsung keunan laju, bèk trép-trép that. Yuk, yuk. Teungoh bèk tuwoe bak tueng TPS, nyan dak jeuet neutuléh Free Aceh Merdeka, supaya teuh mangat tapeudeuh bak donya, geutanyoe hana peureulèe ureueng peungkhianat, peureulèe adalah merdeka. Dak jeuet meuseuhai ngon beuhe ka jeuet gohlom kan. Ha, ngon beuhe nyoe neudong ju, neutuléh ju inan, neukawal ju awak tuléh merdeka, merdeka. Mangat hana neujeuet, eunteuk neudong ju, neupoto ju, neukirém ju ho lam mungken. Nyan eunteuk han jeuet neukirém droeneuh ju kirém nyang jeuet kirém. Nyan hana trép Aceh ka merdeka. Dan na nyang laén ka lheueh geupeugah Teungku Fajri kadang-kadang eunteuk lheueh nyan tapeubuet peue laén, tapi nyata geutanyoe hana aman lam nanggroe. Geutanyoe lam nanggroe lam ijajah, lam ipeungeut, cuman cara ijajah nyoe bermacam-bermacam cara. Teuh bermacam cara, ipeutreun peungkhianat barô, iyue peungeut, ipeugah iyue jak rayu geutanyoe ibi haba mamèh, ikaleueng, ipuplueng-puplueng bentang bendera bentang buleuen, nyan teuh, nyan seubagai geudok awaknyan sagai. Nyan seubagai geudok, hai Teungku meutuwah, ijak tipèk gamba-gamba nyan, Partai Aceh nyan, nyan geudok. Dak jeuet kali nyoe partai nyan ka neucok neuboh keudeh, neutiek lam krueng, neutot nyan keudeh. Bèk neualat-alat lé bak rumoh neuh partai. Bendera ju neulat keudeh. Keupeue neuh partai? Nyoe bèk neulat lé partai Teungku meutuwah. Ha, neuboh keudeh mandum. Ngon alat-alat binéh jalan neucok neutiek ju lam pageue keudeh. Boh partai lokal, boh partai nasional. Hana membutuhkan pemimpin dari partai nyan. Keumeurdekaan lé tacok. Nyan lam partai nyan mandum bisnis nyan beuneupatéh lôn. Kali nyoe bak partai peupeue lam pageue keudeh mandum. Nyang lat-lat nyan meuteui neulat keu rumoh neuh ka. Neucok neutot ju keudeh. Hana beulaku lé nyan. Beuneupatéh lé awaknyan adalah ka ipeugah sumpah barô inoe ngon bijéh-bijéh blah deh laôt mandum. Meunan harapan Teungku. Pulang geulantoe. Assalamualaikum. Jroh, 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 jroh. Lagak that. Jadi, Cik Roh, ketika ureueng beungèh, Cik Roh peugah haba kemerdekaan, neutanyong bak jih, peue na kucok ayah kah? Ha? Peue na lôn cok mak kah? Peue na lôn cok awak inong kah? Meunan. Adak kasoe tanyong lagèe nyan ju Teungku. Beuh? Ureueng-ureueng nyang culik-culik nyan teuk neupeugah lagèe nyan, neuculik ayahanda. Bèk culik lôn. Lôn nyang jok haba nyoe peugah. Lagèe nyan nyoe. Malaikat maut pih jeuet. Kadang jak malaikat maut neusut nyawöng droe kan. Bèk sut nyawöng lôn. Ayahanda ipai sut nyawöng. Peugah bak malaikat maut. Na patéh? Pokok jih beuseumangat ju teungku-teungku mandum bansa Aceh untuk tacok Aceh pulang merdeka. Lagèe nyan nyang mulia. Tulak kantô. Nyan, ayah mantong neu kiban seumangat untuk tapeugah Aceh merdeka nyoe. Maka jih hai Teungku meutuwah nyang na lôn nyoe, boh kheueh yôh rhom, nyoe partai-partai nyoe ka jeuet neutot keudeh, bèk neupeudeb lé meuteui jak peugah nyoe, uma partai nyoe na lat rumoh nyan hana. Neucok neuboh ju keudeh neutot. Ha, hana peureulèe partai-partai lé nyan, partai nyan adalah mayoritas mantong awaknyan untuk igeudok, nyan untuk ibiak peungeut ureueng droeneuh hai Teungku meutuwah. Maka jih jinoe ipeugöt pemilu singoh nyan sibagai peungeut droe teuh, nyan bèk neutôb, nyan neutuléh ju Aceh Merdeka, Free Aceh Merdeka lam tông nyan neupoto-poto ju kiban nyang jeuet neuh, nyan rahasia droeneuh, kira-kira droeneuh beuet ngon yo, ngon hana yo seubar laju, ngon yo-yo nyan neuyue seubarkan bak-bak ureueng nyang beuhe, meunan harapan lôn tuan, pulang geulantoe. Gèt, tulak geulantoe, teurimong. Teungku Burak na tambahan? Nyan tapulang mic bak Teungku Agam Ataullah. Nah, meunyoe mandum geutôb-tôb mic lôn kalon. Dan memang sabab kan meunan. Iwan? Ya. Taevaluasi inoe jeuet peue nyang ka tapeugah ka u likot, tatanyong geuh sidroe-droe ureueng inoe. Tang leubeh paih meunan. Oh, jadi droeneuh nyang tanyong. Nyoe kan tatanyong. Jadi, taeu peue lam ulèe ureueng nyan. Peue na kopi, peue sekedar hanya geujak deungon saman lagèe Cina nonton putra ikeu nyan. Cina Kelendi. Cina Kelendi. Lagèe Cina nonton rapai. Nyang ke Cina Kelendi ke. Ka beutôi nyan Teungku Hos, na ambo ju. Adak Teungku Jawad. Oke, gat, tamulai keu burak tapa lé ju. Kiban burak tapa, seulama nyoe ka lheueh geubi peumantapan ideologi Aceh Merdeka lé Teungku Agam Ataullah Perkasa Alam Aceh Merdeka. Putra nam kopi lam ulèe droeneuh, peue keuh pantas di nanggroe Aceh nyan takheun damé? Silakan, 5 minèt keu droeneuh. Oke. Jadi menurut pandangan lôn, memang ateueh nama pembodohan publik nyoe semenjak dari, mulai dari, ibarat dari Kobedi ya, nyan pembodohan publik ya. Satu pembodohan yang sangat besar ya. Jadi bagi geutanyoe bansa Aceh ya, no. Oleh nyan, selama damai nyoe, kita sudah dibunuh lewat sistem. Jadi Kon, kon, kon. Droeneuh lagèe ureueng iba lé geunteuek, geunteuek ya teue droeneuh. Deungoe lé, peue pantas takheun nyan damé di Aceh? Hana pantas. Hana pantas. Oke, alasan? Alasan, jika damai berlanjut, kenapa bikin pelaksanaannya tidak ada? Hana minta. Emang hana nih, emang. Pat nyang kana? Bendera hana disah. Lambang hana disah. Himne mantong nyoe kayue hapus. Tidak boleh menyerupai. Kan. Oke, berarti hana takheun damé, nyan payah takheun pengkhianatan ataupun payah takheun nyan penyerahan. Oke, nyan nyang tepat jih. Beutôi ya, Teungku Hos. Kiban Teungku Agam Ataullah nyan lagèe nyan. Neubuka mic ju bèk neutôp hana peue-peue. Nyoe ta sharing kan, jeuet ta diskusi. Baik. Pada dasar jih, pane jeuet damé tanyoe, meunyoe ka tanggap droe teuh saboh bansa, saboh negara nyang na aturan, na huköm, nyang na dasar meumandum. Tiba-tiba ibeudôh bansa asing, peu kheueh Portugis, peu kheueh Belanda, peu kheueh Jepang, peu kheueh Indonesia uroe nyoe, igiring geutanyoe u meja perundingan, nyan para penjabat negara Aceh, kan penjabat negara Aceh nyang penyelenggara nanggroe Aceh, dibôh jabatan, dibôh meumandum, dipeububar institusi, dikoh udeb, nyan tapeugah damé, nyan pane mungkin. Oleh nyan, uroe nyoe di Aceh hana lé huköm negara geutanyoe. Teuntra geutanyoe hana lé, istilah jih kheun reintegrasi. Reintegrasi arti jih kan menyerah. Ha, jadi ketika MoU nyan dipeugah saboh acuan hukum atau keputusan politik antara, nyoe kheun geutanyoe, antara penjajah dengan negosiator GAM nyoe, sehingga kan jeuet tanilai nan bahwa ureueng nyoe geumenyerah, kon damé. Nyang damé peukara bisnis maksud jih. Untông, apa kheun pangkai jih bersama, untông laba nyang tapeuteupat. Damé kan? Leubeh kureueng. Pane na damé, gohlom pernah lôn meurunoe di buku hukum internasional. Gohlom pernah saboh nanggroe nyan meudamé. Nah, nyang na dipeuteupat, contoh, perang Irak-Iran. 10 thôn muprang. Oleh nyan, Malaysia ipeuteupat dua boh pulau, Pulau Sigit, Sepadang ngon Ligitan. Oleh nyan, meunyoe damé bagi saboh sapo pulau. Oleh nyan, masa perang Malvinas antara Argentina ngon peukheun ngon Argentina ngon Inggris. Nyan dimuprang uroe nyoe Ukraina ngon diinvasi lé Rusia. Pane na damé? Hana kata damé jih. Hana jih nyan. Nyang na dipeuteupat nanggroe. Man uroe nyoe tatanyong treuk, penyelenggara negara Aceh nyang jabatan jih Perdana Menteri dan Menteri Luar Nanggroe dan spokesman, juru bicara, dan wali keudroe hana geuteupeue, nyang teken nyan Perdana Menteri, ateueh nan Perdana Menteri takheun. Meutatanyong treuk inoe bak Perdana Menteri Aceh, ho geumé ka jabatan nyan. Nyang keudua, toh surat perintah dari wali. Meunyoe beutôi wali geusetujui ata nyan. Na geupeurintah apa hana? Karena setiap presiden Aceh merdeka atau wali negara Aceh, pasti iteubiet surat lagèe lôn jak u Vanuatu contoh jih. Nyoe kon lôn peugah droe beuh, seperti hana geuh cit tapeugah nyoe. Pasti lôn na surat lôn mé, surat droe geuh ateueh nan wali negara atau na presiden Aceh merdeka dan surat Perdana Menteri, dua boh surat lôn mé. U Vanuatu lôn peutunyok bak Presiden Sergio Fajohr na nyan. Hah? Thôn 2003. Di Aceh mantong prang, di penyata prang di Megawati. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe beutatanyong, toh droeneuh surat perintah dari wali, meunyoe droeneuh mewakili wali sebagai Perdana Menteri, artinya kepala pemerintahan. Sedangkan wali adalah kepala negara. Karena meunyoe menganut sistem kewalian ikheun wali negara. Meunyoe di Malaysia, Perdana Menteri kepala pemerintahan, raja jih sebagai kepala negara. Meunyoe di Indonesia sistem jih presidensial, presiden memiliki dua jabatan. Presiden sebagai kepala negara dan presiden sebagai kepala pemerintahan. Ya. Maka hana damé, inan dimenyerah. Sabab uroe nyoe toh ho kai mé. Oleh nyan meunyoe beutôi jih perintah wali, toh surat perintah. Meunyoe geusetujui wali. Meunyoe pih wali geuteurimong gata nyan, berarti wali pih demosioner arti jih. Hana tateurimong, karena nyang ka geuseulah, ka geumenyerah. Maka di dalam sistem kerajaan Aceh, ketika Raja Muhammad Syah ditawan oleh Belanda, geubeudôhlah Teungku Muhammad Saman geulawan. Beda dengan kerajaan Jepang. Nosuhiro nyang watée dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus 1945, terjadi Perang Dunia Kedua, Amerika dibom dengan bom atom nyang di Hiroshima dan Nagasaki nyan dimenyerah raja. Mamandum teuntara Nippon nyang na di Asia Pasifik Timur Raya nyoe diplueng gleh karena diperintah lé raja jih. Geutanyoe hana menganut sistem menyerah, menyerah raja, hana menyerah bangsa Aceh. Maka jih lôn peugah, dasar hukum jih, ketika limong droe pengkhianatan negara nyoe dimenyerah awaknyan hana sah ijok nanggroe keu gob. Karena geutanyoe ka tapeugah perlawanan balek. Dan tateuntang ata nyan. Maka hanjeuet lagée Abu Dobreh geujak peugah geujak jok nanggroe keu sipa-i, gobnyan geumenyerah. Geujok droe geuh, keulompok Abu Dobreh keu Soekarno, hana urusan ngon nanggroe Aceh. Maka wali geupeunyata keulai 4 Desember 1976. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Meunan nilai leubeh kureueng. Hareuem takheun damé keu peunjajah, hareuem takheun damé rumoh geutanyoe ngon keu pencuri. Hareuem takheun damé keu tikoh teng nyang tamong lam rumoh geutanyoe. Sipak tikoh ngon pencuri u luwa rumoh. Nyan baru bereh. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Nyan beutôi, Teungku Agam. Bék takheun damé, na mu MOU han jeuet takheun nyan, nyan. Nyang beutôi cit, nyang paleng teupat cit awaknyan nyang menyerah. Peue makna MOU nyan keu tanyoe, peue makna MOU nyan keu bansa Aceh? Hana hubungan sapeue pih ngon bansa Aceh. Awaknyan nyang meuteumé raseuki sagai akibat daripada menyerah ibayeue. Meunan jroh, terima kasih. Lanjut. Jalan, kawan-kawan. Göt. Terima kasih Teungku Aluminium, kan? Terima kasih Teungku Agam Ataullah, ka lheueh neupeutrang bak ayah-ayah tanyoe, adoe-adoe tanyoe, adoe-adoe tanyoe. Ya, maka jih, nyoe nyang geupeugah Teungku Hos, berarti tanyoe tapeudeuh droe teuh bak bansa teuh ataupun bak donya luwa bahwa tanyoe mantong geuteruskan peujuangan wali nanggroe Muhammad Hasan Tiro nyoe mantong beulanjut. Maka jih nyan hana wajéb takheun damé, hareuem takheun wajéb damé, kareuna damé nyan bak limong droe awaknyan yôh gantoe rugoe, deumi bisnis awaknyan, deumi ipeukaya droe keudroe awaknyan. Maka jih tanggai 27 singoh buleuen 11 nyoe bék tatôb lé meusidroe pih, nyan bendera nyan ju neutot ju bri nyang na Aceh Merdeka, Free Aceh Merdeka neutuléh, nyan insya Allah Aceh nyoe ka na nan bak mata donya lagée Teungku Fajri peugah dan nyang laén ju beutatem peubuet. Geutanyoe lam nanggroe teuh nyoe tapeudeuh bak donya internasional bahwa tanyoe nyoe ka tapeudeuh peungkhianat nyang limong droe nyan hana soe patéh lé. Pat-pat nyan ka jeuet neutot, nyan beudeueng patéh. Tujuan tapeugah uroe malam nyoe hana bosan-bosan teuh, hana rintangan sapeue, deungon ikhlas até teuh, dan nyoe Aceh nyoe merdeka. Tanggai 27 buleuen 11 nyoe bék neutôb lé hai Teungku meutuwah. Bila ureuëng droeneuh nyoe neupeurahami, neupeulajari, insya Allah nyoe hana treb ka merdeka Aceh. Nyoe bék lé neukheun lé damé-damé nyan, damé nyan bagi awaknyan, maka jih nyan hareuem mandum neukheun. Nyan bak peujuangan meunan jeuet takheun Teungku-teungku meutuwah. Göt pulang geulantau. Rekrok göt, Teungku Zulfadli. Oke, neubuka mic, jalan. Fadil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi. Saleuem keu mandum-mandum rakan nyang na di ateueh ataupun di yup, dan saleuem keu gurée geutanyoe nyang teungoh geupeujuang teuntang masalah nanggroe di, nyang teungoh geupeugöt diplomasi di luwa nanggroe untuk bansa geutanyoe. Jadi, ho ka iplueng nyoe ho, peue mantong bak ata nyang meutuléh atawa kiban. Nyoe mantong dalam lingkop peue geutanyoe jeuet takheun damé atawa pakiban? Nyoe dalam lingkop peue jeuet takheun damé atawa pakiban nyan? Menurut droe. Hana lé, hana lé. Oh, ka final. Oke, sambung nyang laén. Bèk puwoe-woe bak sot-sot lé, ka final ka lheueh peugah hareuem kheun damé. Peue neupuwoe bak sot lom? Galak that. Pajoh bu, pajoh bu, tan ka jeuet keu ék tinggai tôb, pajoh lom nyang barô. Meunan jih ideologi. Oke, tamah Teungku Jul, jalan. Meunyoe lôn secara pribadi, lôn kon tingkat uroe nyoe lôn ka hana kukheun lé damé nyan, ipeungeut dari phon mangat takheun uroe nyoe diteken di MoU, uroe nyoe awaknyan dimeunyeurah di MoU. Sibuleuen keumudian ilôn langsong kukheun bak ureuëng tanyoe nyang treun nyang lam uteuen tapeugah nyoe. Ureuëng peujuang, ureuëng tanyoe, ureuëng GAM, teumasok ilôn, teumasok aduen-aduen lôn. Watée geubaca-geubaca teuntang masalah-masalah awaknyan dimeunyeurah di MoU, peue-peue nyang akan dilaksanakan, ilôn langsong kukheun lôn. Nyang ka ipeungeut awak droeneuh kupeugah. Awak droeneuh ka ipeubangai nyan kupeugah. Nyan lôn secara pribadi, dan bahkan sampai lôn kheun bak ureuëng nyan, neupatéh, han neupatéh kupeugah tanyoe nyoe ipeungeut. Singoh saboh masa droeneuh neugisa keunoe bak lôn, dan bahkan ka trok ureuëng nyan memang beutôi adoe lagée ka peugah. Alheuh nyan poin-poin jih le pat takalon meunyoe seandai jih nyang tanyoe nyang na di dalam nanggroe, poin-poin jih le takalon. Tapeugah le takalon poin-poin jih. Nyang peurtama ilée, watée trok geuwoe wali, geukheun meurdehka buet wali, ka hai bi reubot miet buet awak peungeut nyan. Buet peungkhianat Aceh. Alheuh nyan lom, di saat watée wali geuwoe, peujeuet wali geubeuna ureuëng tuha nyang na di Aceh ilée geuék dalam pesawat nyan barô geutem treun wali. Dan dari hinan keuh mandum-mandum ka tateupeue memang sah-sah tanyoe ipeungeut dan sah-sah tanyoe ureuëng nyan di memang ka ineuk peubloe bansa tanyoe Aceh. Manyang keuh tanyoe mantong bèk lalo. Lagée-lagée nyoe sabe-sabe beutatem, sampai malam-malam hana taéh lagée meunoe, bak tapike-pike Aceh beujeuet tacok meurdehka. Dan bahkan lagée-lagée Teungku Agam bak oh gobnyan, antah uroe nyoe gohlom na geupiôh untuk geupeujuang Aceh beumeurdehka. Cuma lagée-lagée nyoe ka geuyue bak geutanyoe biôk geuyue peugöt ha, cuma geuyue tuléh Aceh meurdehka bak keureutah suara. Meunyoe hana tem lagée nyan kiban aneuk peugöt bansa lom. Peutagidam bak takue ureuëng-ureuëng lagée meunan nyang batat-batat that watée tapeugah haba. Biôk sagai geuyue tulông bak geutanyoe. Kon geuyue jak muprang lé lagée-lagée awai. Cuman hal-hal nyang bacut sagai, tapi tanyoe memang taaba-abaikan, tapeugah kon, tapeugah nyoe, tapeugah jih. Kiban cara taneuk peubibeuh bansa lom. Lagée cuntoh droe Teungku Agam. Ilôn lôn teupeue sampet na lagée Yusra Habib keunan geutuléh buku bahwa wali langsong geukirém peumeurintah bak Teungku Agam geuyue peunyata bahwa tanyoe bansa Aceh ka ipeungeut. Dan bahkan jeuet geujeulaskan keudroe geuh ata nyan na memang geukirém wali. Pakon tanyoe nyang na lam nanggroe uroe nyoe mantong tapeunyoe tapeukon, tapeunyoe tapeukon. Dubna ka watée ka lagée meunoe. Kiban ulée tanyoe ka taseumiki. Peue keuneuk jeuet keu lamiet Jawa mandum. Watée lagée-lagée hal lagée meunoe. Hana tatu'oh peubibeuh lé bansa. Jeuet inan mantong bak lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Göt jroh, Yang Mulia. Jadi, menurut lôn, Aceh nyan bukanlah satu negara nyang teumpat ureuëng beupeurang. Cuman Aceh nyan, menurut pengetahuan lôn, peue nyang ka lôn semak, 20 tahun nyang ka lepas trok uroe nyoe kan. Jadi Aceh nyan ka dirampok, ka dirompak. Jadi istilah damé nyan memang hana. Ureuëng Aceh memang hana degil jih, hana ijak bak kampung-kampung gob pih. Cuman si paléh-paléh nyoe, perompak-perompak nyoe, kan, si binatang-binatang nyoe kan ka ijak di Aceh, ka iseurang di Aceh. Termasuk si pengemis-pengemis nyan. Pengemis, peminta sedekah. Seakan-akan jih hana tempat lain untuk diminta rezeki, untuk udép keu aneuk bini, ijak u neuraka. Jadi u Aceh. Jadi ketika bansa Aceh nyoe meulawan atas hak-hak ureuëng nyang na di dalam Aceh nyan, ka ipeugah makar. Meunan Teungku. Lagée nyan. Jadi, lawét nyoe, atas manusia nyang hana sadar diri, lakée sama-sama taminta bak Allah Taala beusadar diri. Kiban Aceh nyan binan luwah. Na peumimpin, contoh jih na peumimpin. Saboh kilang pabrik saka pih tan. Ha? Sedangkan bansa geutanyoe, contoh, nyoe contoh. Nyoe contoh lôn bi, kan? Untuk ureuëng-ureuëng geutanyoe sama-sama ureuëng Aceh. Sebab, jadi ketika geutanyoe peugah haba perjuangan tu, tacok Aceh pulang, bék meusom-som. Geutanyoe bék meusom-som. Jadi bék tabantah pih, meuhana galak. Ketika na ureuëng nyang leubeh carông peugah haba daripada geutanyoe, geutanyoe payah tabelajar bak jih. Nyoe lagée Teungku Pak Lun, ha? Nyang jeuet jipeugah-peugah jeuet keu iéleumé geutanyoe, jeuet teuhah ulée geutanyoe, kan? Nyang geutanyoe pulom lagée lôn secara pribadi, SD pih tan tamat. Tapi menurut pemikiran lôn ka beutôi nyan. Jadi lagée Teungku Pak Lun hana peureulée ôk-ôk luwa negara jak woe keunoe, hana peureulée jak woe Aceh. Adak udeb ateueh langét ideh hana peue, su mantong nyang peureulée. Nyan pendapat daripada lôn pribadi. Sebab perjuangan nyoe macam-macam, masing-masing na bagian. Jadi Aceh nyan bukan kon ureuëng Aceh nyan degé, kon ureuëng jahat. Ureuëng Aceh kon perampok jih. Orang ibadah mandum, ureuëng ibadah mandum. Jadi si binatang-binatang nyan, kan, nyang ka ijak u Aceh, ka ipoh ureuëng Aceh, ka ijajah, termasuk lôn. Ulée lôn benjol trok uroe nyoe. Jadi si binatang-binatang nyan, algojo-algojo nyan, kan, yang terlibat oknum-oknum nyan, nyan binatang nyan. Jadi aléh peue diarahkan laén daripada atasan ideh, watée bak lapangan laén. Jadi sebab uroe nyoe bansa Aceh bersama-sama tim-tim geutanyoe tapeugah, "Hai bung, ini Aceh." "Dari mana, bung?" Meunan. Nyang ka ipeurunoe lé Teungku Pak Lun nyan jeuet pakai mandum. Ketika Teungku Pak Lun bicara keras, bicara nyoe-nyoe jih, soe nyang keunong, na teurasa, bék neubantah. Neuistighfar keudeh, astagfirullah. Sepatut jih meunan. Beusadar, beusadar. Sadar, meunan Yang Mulia. Daripada lôn. Jadi Aceh nyan bukan, kon beupeurang, kon talawan, peue MoU tacok. Peue geutanyoe payah-payah tupak luwa negara ideh. Bék-bék tambah ongkoh kapal terbang, ongkoh-ongkoh nyan jeuet tajok keu ureuëng gasien. Na pahala lom. Jadi di ureuëng-ureuëng nyang hana sadar diri, nyang bodoh, goblok, meudegom, meutanom, nyan meunan peugah Jawa bacut. Kan? Nyan seumike lah, seumike, seumike. Dicok nyan harta-harta Aceh, ijok keudeh bak Yahudi-Yahudi deh. Kon icok nyan dikelola harta Aceh, nyan ijok keu ureuëng Aceh kon. Ipakat ramé-ramé ngon algojo-algojo jih, ngon binatang-binatang jih. Ijaga dalam laôt, tepi laôt, deungon peulengkapan senjata. Meugeutanyoe hebat that, geutanyoe meuprang ngon Rusia, meuprang ngon Cina. Nyan meunan baru beutôi. Nyan ijak keunan keu Aceh, ipoh ureuëng Aceh. Nyan hana beutôi, Teungku. Bék enteuk lôn peugah lagée nyoe, neupeugah lôn meukar. Ka lheueh neukeroyok ramé-ramé, adak malaikat maut hana masalah. Soe-soe nyang hana galak, neutelepon malaikat maut, neusuet nyawöng lôn. Lagée nyan, Yang Mulia. Tulak gantoe. Ayahanda kan, ka lheueh neubri tausiah nyan, ka lheueh tadeungoe mandum-mandum nyang ka lagée ka geupeugah lé gurée geutanyoe meunoe. Nyan hai Teungku meutuwah, bék tuwoe neuh tanggai 27 meunan ilée neupeugét, neutuléh Free Aceh Merdeka. Maka jih nyan partai-partai ubé nyang ka iba-ba inan buet peungkhianat, nyang ka jeuet neutot mandum lam rumoh, nyan magari malam nyoe phon nyang na lam nanggroe nyan neupinah aju. Ha, nyan hana partai nyan di Aceh. Di Aceh butuh adalah beundera Aceh. Nya, maka jih nyoe kheueh hana bosan-bosan tasampaikan. Nyan partai nyan adalah ipeugét buet awaknyan dideh di MoU ideh, ipeugét bak rumoh brok saboh, ipeugét wali nanggroe. Ipeugét lagée-lagée Abu Breueh jok nanggroe keudeh bak Soekarno. Maka jih Abu Breueh treb that nyan, maka jih wali geupeutrang lom dari 78 sampoe neuhat bahwa Aceh nyoe na nanggroe. Maka jih nyoe ka ipeungeut lé limong droe ureuëng nyan, nyoe ureuëng droeneuh bék neupatéh lé, nyoe kheueh malam nyoe, nyoe nyang hana teupeue, nyang ka jeuet neucok ju beundera nyang icét-cét mirah itam nyan, neutot mandum. Itanyoe adalah bak tanggai 27 Free Aceh Merdeka, eunteuk tapeugah-peugah laén. Kareuna nyan wajéb tanyoe taceugah, kareuna tanyoe ka dikhianati teuh lé awak peunguasa nyan mandum, Teungku meutuwah. Nah, maka jih, lagée Teungku Hoi peugah tanyoe, nyoe bék tapeugah-peugah mantong lam rum nyoe. Ayahanda lam rum laén neuputa cit seujarah Aceh. Bék ideh lam rum laén neujak meucewek, nyan han jeuet. Nyan ban nyoe neupeutrang lam rum laén, peutrang lé. Nyan ban jih bék neupeugah ukoe-ukoe Kuta Alam. Nyoe peutrang wali ka ipeungeut, atra Kuta Alam nyan meunoe, nyan ibarat bu ka lheueh tapajoh ka jeuet keu ék, nyoe tabangkét keulayi tanyoe hai Teungku meutuwah. Maka jih tem tamong lam rum laén, neupeuceugah ka lagée nyoe supaya neupeutrang bak aneuëk bansa teuh Aceh nyoe tanyoe ka dikhianati buet-buet peunguasa lawét nyoe. Maka jih awaknyan beumacam cara, ijak u Jawa ipuwoe péng saboh tah, ijak bri haba mamèh keu rakyat, ineuk tipée-tipée lom, nyan bék neupatéh lé. Kareuna toh, dumna korban ka, janda dum i Aceh, aneuëk yatim dum i Aceh, dum ureuëng-ureuëng nyang ka syahid bak geupeujuangkan beuteudong keumeurdekaan nyoe ka dikhianati. Maka jih malam nyoe ngon na partai-partai beundera Aceh nyan ijak peugah tiek ju lam krueng, peuék beundera bintang buleuen, nyan lagée nyan harapan lôn tuan. Maka jih hai Teungku-teungku meutuwah, neutamong lam rum laén, neupeugoe rum laén, neuyue peutrang bahwa seujarah Aceh nyoe na mantong untuk meraih keumeurdekaan. Ék nan mantong dari lôn tuan, pulang geulantoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt jroh, Cik Roh. Ha, jadi lagée nyan, Cik Roh. Jadi, cok partai bungkôh tiek lam krueng ala keundoe. Cok spidol tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara. Selesai masalah. Hana susah-susah. Göt, generasi bangsa. Silakan. Mik ka that. Nyan handset krek-krok that nyan, hana deuh su. Peugah haba ju. Oh, generasi bangsa, peugah haba ju. Beukha, beucuba ju peugah haba. Meunyoe haba mantong hana cuba tapeugah haba, pakriban taneuk cok nanggroe. Göt, tapulang lom mik bak Teungku Agam. Jadi ka clear Teungku Burak bunoe? Kamoe. Clear Teungku Burak. Pengkhianatan atau penyerahan kedaulatan bèk takheun. Berarti mandum-mandum Teungku nyoe ka lheueh geupeutrang lé Teungku Agam Attaullah tanyoe. Nyan berarti tanyoe hareuem takheun peurdamaian. Hareuem takheun peurdamaian. Nyoe tanyoe adalah nyan dikhianati teuh na padub-padub droe ureuëng nyang ka ipeungeut wali, nyoe beuneupeutrang bak-bak rum laén, nyoe Aceh nyoe Neubi arahan seujarah keumeurdekaan supaya mangat trang bak aneuk bansa. Bék adoh neuyue peugah meumasalah cewek ilée, neuyue peugah masalah nyoe nanggroe payah teucok pulang. Cewek singoh na likot teuh keumeurdekaan nyoe, na eunteuk nyang hana sép meukawen, na ureuëng teuk nyang meukawen lam nanggroe. Meunan harapan lôn Teungku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ji meunoe Cik Ro, cewek nyan kan ibarat taman tanpa bunga. Jadi nyan ka woe keu pribadi Teungku. Jadi di Malaya nyoe Teungku, di Malaya negara ka maju kan. Saka na bak masjid, bak surau na mandum saka, na ureuëng deuk lé inoe Malaya. Jadi lagée nyan Teungku. Nyan cewek-cewek na masalah nyan. Pokok jih beusepakat mantong tacok Aceh Merdeka kiban cara beutem-tem peugah-meupeugah. Uroe nyoe takalon kiban lawan, kiban nyang tajok haba nyoe beupah deungon takim-kim tajok. Meunan. Jadi na cara maséng-maséng. Oh, ya, ya, ya. Teungku, nyoe lôn lakée idin, lôn jak puta lé lalan Jurong Puntong, lam jalan Rup, nyoe enteuk lôn tamong lam keunoe, beuh. Ék nan keu mantong, leubeh dan kureueng mungken na haba-haba lôn nyang meugasa nyang hana meukeunong di até neuh ureuëng droeneuh, lôn lakée beurayeuk-rayeuk tameu'ah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Teungku Cik Ro, neuba lé untông sikrek lagée polisi India keunan. Ya, nyang hana deungoe kan buet jeuet peuduek barô. Ya, Teungku Julpan, silakan sambung ju, Teungku Julpan. Puna nyang leubeh göt untuk göt leubeh göt. Mah sambung Bu Yang Mulia mantong. Göt. Göt, silakan. Göt, alhamdulillah, kru seumangat. Jadi, papi ureuëng droeneuh ka malam, teutap seumangat. Cuman kesehatan payah jaga cit. Jadi, nyoe Teungku host, droeneuh payah neuatu dalam sijeuem nyoe kan, dalam siuroe nyoe kan 24 jeuem. 8 jeuem keureuja, cari nafkah kan. 8 jeuem istirahat. 8 jeuem sosial. Dalam 8 jeuem sosial nyoe kan peureulée cit keu keuluwarga kan. Meunyoe jeuet singoh poh padum keu poh padum. Meunyoe buka dua boh sesi meunyoe uroe ngon malam, sijeuem-jeuem mantong ka jeuet. Jadi 2 jeuem peugah peukara nyoe. Jadi meunyoe kontinu lagée nyoe, nyoe sayang cit kan. Keu fisik ureuëng droeneuh meunyoe singoh neukeureuja atau na keugiatan sosial laén. Ha, oleh nyan, uroe peue dimulai dan uroe peue pri, nyoe beudisiplin cit, bék 24 jeuem nyoe pih hana jeuet cit kan, hana teumé jak u blang. Ureuëng gampông. Nyoe penting. Mantap. Karena rata-rata ureuëng geutanyoe peu kheueh di Malaya nyan na keudée, na keureuja, geumita raseuki. Jadi, tanyoe beudeuh bansa nyang disiplin nyoe penting. Oh, peukara ureuëng laén, ureuëng laén jipeutupat droe, nyang teuh tapeutupat droe teuh. Jadi, nyoe nyang tapeugah keu ureuëng-ureuëng peujuang. Jadi, keuseuhatan nyan leubeh meuhai daripada segala-gala jih. Sabab sehat nyan meuhai that, hai tabayeue sabab. Hai peulom nyoe keunong paru-paru basah, maksud jaga malam, gadôh darah putéh, ya, hemoglobin di dalam badan geutanyoe. Nyan bahaya cit. Oleh stamina geutanyoe, seumaken tameujaga geutanyoe kan hana gét. Nyoe ureuëng droe meujaga tiep malam, tiep malam. Biasa lalu na deungoe informasi Teungku peue, Teungku Karim nyang dari Pasé kan pernah sakét kan. Sampai geubuka TikTok nyoe, hai gét. Cuman harus jaga cit, beudisiplin nah. Maka tabiat bansa Aceh nyan salah saboh jih disiplin. Nyan tameuseutia geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka tateurimong huköm-huköm nyang geupeuteuntée lé Allah, ka geupeuteuntée lé manusia. Ha, jadi nyan penting. Nyoe ta-sharing, kan peurunoe, ilôn hana hak lah peurunoe. Ha, nyan penting that kedisiplinan. Neupeugah aju meunyoe singoh neumeuseue dalam 3 minggu nyan, meunyoe tamulai meuseue, tapeupri uroe Jumat meuseue. Uroe Hamé pri 2 uroe. Nyan mulai uroe peue, Sabtu, Minggu dan seterusnya. 2-2 jeuem mantong, uroe sijeuem, malam sijeuem. Ataupun 2 jeuem. Ha, 2 jeuem, 2 jeuem, 4 jeuem mati lam siuroe. Berarti padum uroe? Nam uroe. Lagèe nyan lagi. Jadi ka geuteupat pih meunyoe ureueng di Eropa ka iteupat tamong poh padum watèe Aceh. Poh padum watèe Malaya. Jadi ka disiplin. Walaupun nyang nonton bola, oh mak na acara Aceh Merdeka. Tinggai piléh. Nyang hobi bola, nonton bola kan. Meunyoe na hobi peue laén, ya, ideungoe bahasa geutanyoe, hai nyoe peue. Supaya na kedisiplinan geutanyoe. Kedua, tanyoe watèe tahadapi musoh nyan, lagèe tanyoe hadapi pencuri lam rumoh. Ha, jadi hana payah geutanyong hari kiban strategi peuteubiet pencuri. Nyang peureulèe geuyakinkan bahwa rumoh nyan ata nèk geuh nyan peukon. Ata geuh nyan peukon. Sabab meunyoe rumoh sewa, bèk na peumaté droeneuh. Contoh, ureueng Aceh tinggai Malaya, geujak bela Malaya atau geujak bela Palestin sampai maté, sampai bangkrut keudè aju péng. Nyan pih salah cit. Dak geubela Aceh na peukara kan. Ayo, peue-peue jeuet bantu Palestin, kan han jeuet bantu, jeuet bantu. Tanyoe na batasan geutanyoe. Apa han jeuet bantu Malaysia, sabab ureueng Aceh geumita raseuki Malaya. Sapeue han jeuet bantu, nama jih makhluk sosial. Ha, nyoe bèk lé tapeugah peukara ideologi Aceh Merdeka. Jadi, uroe nyoe beuna rule of law jih lah. Regulasi di dalam kehidupan bangsa Aceh nyoe, pat mantong tanyoe tatinggai, nyoe kheun pepatah Melayu, "Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung." Arti jih bukon junjung sampai maté tanyoe. Nyan rata-rata sipa-i tamong teuntra kon jih jak bloe maté sibeutôi jih, hana iteuho jak. Nyan kan jeuet takalon, maka patriotisme teuntra sipa-i nyan hana teuga nilai spiritual jih, nilai agama jih hana. Ha, awak meunyoe teuntra Aceh hana gaji geutanyoe, tatem maté pakon? Karena perintah Allah, kon perintah manusia. Nyan sinan keuh beda teuntra mujahidin Aceh deungon teuntra sipa-i. Watèe berhadapan-hadapan awaknyan cukup ya maté nyan. Nyoe ureueng dayah nyan maté, si maté geubloe. Arti jih maté syahid. Bèk sira jak pitoe ié, maté syahid, teuma sira jak pitoe ié. Sira idong. Lanjut. Maka uroe nyoe, payah tameurunoe ngon awak Taliban. Kiban cara Taliban nyan berhasil dan geubri saboh keumeunangan lé Allah. Kon hai teumé dari laén. Pakon? Karena strategi perjuangan Islam nyoe nyang dimé. Kon strategi perjuangan rupiah, kon karena ilah, tapi karena Allah. Jadi nyoe beuneupaham di droeneuh Teungku ho, nyoe droeneuh karena ureueng po rumoh nyoe ta-sharing lah. Maka pat mantong bangsa Aceh nyan, meunyoe jih jiteupeue jiteuthoro bangsa Aceh nyan, hana payah tapeugah lé teuntang Aceh. Peue mantong nyang tapeugah nyan kan beujeuet keu amal ibadah bagi geutanyoe. Karena hana soe lé pakoe teuntang Aceh keucuali bangsa Aceh nyan keudroe. Hana. Lôn kalon nyoe kan hai ilmiah pih jeuet, hana ilmiah pih jeuet. Neutiek lom sigoe anggota PBB uroe nyoe, padum reutôh boh nanggroe, 200 leubeh anggota PBB. Dari 1 Januari keu 31 Desember nyan 1 tahun anggaran. Hana masalah Aceh bak nanggroe laén, nyoe kan tamong lé geutanyoe. Meunan cit, sipa-i nyan keu lagèe nyan cit, keudroe. Pane na jak cerita teuntang sipa-i nanggroe Singapura? Pane na jak cerita Singapura di nanggroe sipa-i? Kecuali ka terjadi hubungan bilateral, nyan pih diatur berdasarkan hubungan bilateral, kan. Mampu lom geutanyoe nyang teungoh peureulèe mendapatkan perhatian internasional. Maka strategi untuk tapeumaju Aceh nyan, meunyoe hana asap, hana apui, geupeugah. Meunyoe hana apui, hana asap. Nyan ka muphom lôn, kan? Jadi, meunyoe hana i dalam, pane i luwa. Meunyoe hana i luwa, pane i dalam. Nyoe dua boh sisi mata uang nyang peureulèe sinergi, sinkronisasi, kan. Beusinkron, kan. Jadi, na sebab musabab, na penyebab dan na akibat. Maka na input output ikheun. Nyoe le ureueng Aceh hana geupahami ata nyan. Maka iteubietlah kalimat, "Oi, pun oh, oh," inan. Nyan jih hana kon, seubeutôi jih nyan hana iteuthoro, hana iteuthoro, hana iteupeue, teupeue bidan. Dikira lé tapi crok bui dan nyang luwa nanggroe. Dikira nyang oh, oh nyan biasa peucrok bui kan, supaya bui nyang meusareueng ba nyang ka lheueh tapeugah strategi. Strategi peucrok bui kan tapeucrok lam uteuen luwah meunan aju. Taupayakan jih beubèk ho teubiet nyan, bak na pageue rapat di bak sagoe jih. Beutôi sagoe nyan tinggai picrok lé asèe, bang ka ramé asèe, hôi plueng lom bui nyan. Tinggai tacok lumbeng tapeuduek bak takue kan, ya meunan. Mampu beda pi cok penjajah teuma. Dan meumandum jamaah Aceh kan harus sinergi, harus saboh, nyang saboh tujuan dengan strategi yang berbeda, tujuan jih demi kemerdekaan geutanyoe. Maka peureulée iéleumé. Jadi ketika ureuëng jipeugah, "Oi, bèk, oi, luwa inan. Woe keunoe dalam, toh èk lam kaca mi angén." Nyan haba tadeungoe, yue toh èk lam kaca mi angén. Kiban cara man. Haba hana meuhaba. Alah hana ikheun lé sipa-i. Memang bereh nyang kupujoe Aceh bak ureuëng bangai, bah meutamah bangai ureuëng Aceh. Alah hana ikheun sipa-i lagée. Rot takhém. Seuk keudeh lom nah, bahasa seuk keudeh, nan tahu. Seuk keudeh lé beu teungku. Minyak duek kursi gob, yue seuk gob, meurhot gob baru iduek jih, nyan model. Jadi, keu lagée nyan ureuëng nyang peutupat Aceh, beuna iéleumé tanyoe, beuna beutatong kiban geukheun prang global, kiban geukheun prang ekonomi, prang psikologi, kheun atau macam-macam prang. Ureuëng nyoe di Aceh hana beureutoh beudé. Tapi ureuëng Aceh ipeudeuh secara sistemik, secara sistematis melalui jaroe gaki jih nyang ibi eumpeuen nyang keu sarong jaroe jih saja ibi, bèk deuk saja. Udah keu ipeugah rumoh pane na, meunyo hana icu-cu pane péng ipeugah rumoh. Sabab kali teupeue lé pai alah keupeue tatuntut dari jaroe gaki geutanyoe. Nyang diupayakan lé sipa-i, jiwa-jiwa peujuang Aceh nyang ipeugasien. Ban di na kira-kira nyoe nyang jeuet tapuji nyang. Hai peukajak nyan cara sama awaknyan ijaga Aceh nyan 28 jeuem, ureuëng Aceh geujaga Aceh watée meusapat bak ureuëng meuninggai saja. Hai kiban peujuangan kah? Bak ureuëng meuninggai. Nyan meurumpok lom bak Maulud. Meurumpok lom sigoe teuk bak Jumat ini. Igob trok bak rapat harian na, rapat mingguan, rapat kuartal, rapat nyoe, rapat jih, tiep goe uroe peugah rapat. Nyan galom idong bai keu poh jaga teuntra. Oh, hana iuem inong awaknyan, iuem budi nyan. Ikira ngon iuem budi nyan teubiet aneuk jih, bak ya uem inong deh, teubiet aneuk-aneuk. Le ureuëng Aceh na nyoe hana ya uem nyan keudroe. Bak jaga Aceh. Oh, nyan galom iboh polisi tidur kheun peue. Galom ipageue nyoe, ipageue di hai doh meujaga keudeh. Tapi beuyakin dan percaya ureuëng droeneuh, khusus jih keu para peujuang. Meunyoe Allah ka meumihak keu peujuangan geutanyoe sesuai deungon peue nyang geupeurintah lé Allah, insya Allah, beuyakin lôn dan beuyakin droeneuh bahwa Aceh nyan teutap merdeka, hana isai. Sabab jeuet takalon uroe nyoe. Kiban peujuangan Taliban, kiban peujuangan Vietnam, kiban peujuangan bansa-bansa nyang ka merdeka di muka bumoe nyoe. Karena keuyakinan jih, ikhtiar jih cukup maksimal. Bersatu padu jih, saboh kheun. Kiban pecahan-pecahan nanggroe nyang Rusia nyang ka 800 thon nanggroe. Apa kheun Uni Soviet? Pakon fight? Ma Indonesia baru 78 thon nyan. Nyan pih keu nanggroe seubeutôi jih le prang jameun Soekarno nan kalon. Pajan teuh, pajan Soekarno dibangun kesejahteraan ateueh nan nanggroe Indonesia. Sementara dari phon jih prang hana habéh-habéh sampai PKI ujong. Dari prang DI/TII, prang PPRI, prang nyoe, prang jih, kejadian nyoe, kejadian jih hana itu ho meukeuni. Galom peralihan dari BKR ke TKR, dari TKR ke TNI, ka perubahan nyoe terjadi, nyoe terjadi jih, termasuk akhir hayat jih, jih keu tahanan politik jih. Tahanan politik Soekarno, oh, Soeharto. Soekarno nyan kan maté tahanan politik, walaupun aneuk jih keu presiden, hana tarék trok uroe nyoe lom. Hana cabut lom undang-undang tahanan politik jih. Nyan teupeue ureuëng droe. Hah? Nyang kana jih dituduh PKI di Soeharto. Jadi pemimpin Indonesia nyan saling menyandra dan tersandra dan disandra. Saling menyandra, disandra dan tersandra, bagaimana jih jak peutupat Aceh? Awaknyan sabe keudroe menyandra dan disandra dan tersandra. Nampak? Nyoe seperti payah tapeugah. Pakon bèk lé tapeugah ideologi Aceh Merdeka, payah tapeugah cara sipa-i peujak nanggroe. Peue neuharab bak ureuëng tersandra, disandra dan saling menyandra. Dan apa? Dan politik balas dendam awaknyan. Hah? Peue lôn sebut? Pakiban Soekarno dihantam lé Soeharto. Pakiban Soeharto dihantam lé Megawati. Megawati kiban dihantam lé SBY. SBY kiban hantam ka meunurut-nurut laju. Mampu payah lôn peugah, awak droen na inai gampông inan tinggai kan. Hah? Meunan cit gubunur di Aceh nyan. Kalau gubunur dari pihak peulheueh menyerah nyang keunan gubunur, bèk lôn sebut nan. 3 buleuen gét antara gubernur ngon waki nyang ka meudawa. Ye apa maén dari kabinet wali, jeuet gubernur, panglima, mantan panglima prang. Dalam 3 buleuen baru gét, buleuen ka meudawa. Peunjai peugah. Hah? Oleh nyan di sigoe treuk, sithon ibi, nyan ka.